Agus anois, seo Club Drámaíocht Choláiste Íosagáin, tá siad ag dul a tíocht ar an stáitse le dráma ón 21ú aois, daltaí ón chéad agus an dara bhliain, agus is dóigh nach raibh siad ar an stáitse roimhe seo, so tá siad beagáinín neirbhíseach. Cuirigí le bhur dtoil 1100 fáilte rompu. Tarlaíonn sé seo in Amharclann na Mainistreach. Tarlaíonn. Tarlaíonn sé chuile áit. So bhfuil muid réidh? Lig muid féin nár tharla sé. Déanfaidh mé déanfaidh mé an rud ar fad arís. Amharclann Póca anois ón chéad agus an dara bhliain agus tá sé faoi stiúir Éilí Ní Dhomhnaill, an múinteoir iontach drámaíochta atá acu. anseo i gColáiste Íosagáin. Mar sin, bualadh bos eile! A chairde, 100,000 fáilte romhaibh ar bhord an eitleáin. Is mise bhur bhfreastalaí eitilte, Úna, agus beidh mé ag cabhrú libh ar bhur eitilt inniu. Gach duine beidh bhur. Beidh dúnaigí bhur criosanna sábhála agus bígí cinnte go bhfuil bhur suíochán ceart díreach. Agus má tá, i gcás éigeandála, tá veist tarrthála faoi do shuíochán. Tá roinnt mhaith bealaí éalaithe ar do ar an eitleán seo, ceann ar dheis, ceann ar clé agus ceann chun deiridh. Má, le bhur dtoil, múchaigí bhur ngléasanna leictreonach nó ar chasadh ar mhód eitleáin. Anois, a phaisinéirí, suigh siar, lig bhur scíth agus bain taitneamh as an turas. Come fly with me, let's fly, let's fly away. An Ambassador anseo? Ní hea, níor sheiceáil muid isteach go fóill. Tá bean atá ag iompar clainne ag déanamh iarracht fáil ar an eitleán. Anseo, muna éiríonn an inbhisireacha, beidh muid i dtrioblóid leis an rialtas! Céad duine eile le do thoil? Dá bhfuil chomh fhada is go bhfuil muid in ann ionas go dtiocfaidh an leanbh, ach seo an eitleán deireanach roimh an athbhliain. An bhean bocht, ba chóir duit luí síos. Tar liom. Luigh síos anseo. Tá mo mhatán ag crapadh. Bhí mé mar phóirtéir in ospidéal uair amháin. Tá dochtúir uaim. Ceapaim go bhfuil an leanbh ag teacht. An bhfuil aon seirbhísí leighis againn san aerfort? Nach raibh Susan mar dhochtúir uair amháin? Tá an ceart agat. Bíonn sí i gcónaí ag labhairt faoi na seanlaethanta in ospidéal Seoirse. An bhfuil sí fós ag obair timpeall? Chonaic mé taxi taobh amuigh leath uair ó shin, ach conas a. micreafón fá na hóráidí poiblí. Déanfaidh sí fógra dúinn. Ar dheisigh tú do tacsaí go fóill? Is dóigh liom ag gabhann na bardaí lóbhard. Beidh tú i dtrioblóid ceart má feiceann siad tú anseo gan do cheadúnas tacsaí. Déarfainn go bhfuil sé sa teach tábhairne leis an chuid eile dóibh. Ní thabharfainn an seans. Tá sé ró-mhall anocht. Beidh mé ag bailiú liom muna dtagann custaiméir eile duit laistigh de uair. Susan Doyle go dtí an Fhrainc pacáiste uimhir 3 le do thoil. Susan Doyle go dtí an Fhrainc pacáiste uimhir 3, pacáiste anseo duit. Tá faoi dheireadh a thoil, pacáiste domsa, n'fheadar cé atá ann. Leanbh, b'fhéidir. Ná bí ag magadh, ach samhlaigh lá amháin go mbeidh 10 leanbh ar an saol, na blianta ó shin. Bhfuil muid go léir ag imeacht mar sin? Cé a tabharfaidh aire do na tacsaí go léir? Tá sé seo mar rud is sceitimíní go bhfuil orainn ar fad. Níl mé chun é a chailleadh. Tugaigí an tacsaí air daoibh féin. Tá ár eitleán déanach arís. Tá 2 uair a chloig againn go dtí go dtiocfaidh sé anois. Bhí trua agam do na daoine os ár gcomhair is muid ag seiceáil isteach. Samhlaigh, cad a tharla don bhean sin? Bhí cuma uirthi go raibh sí done olcas. Is dóiche go raibh an leanbh aici díreach anseo san fhoirgneamh. Bhí, tá an ceart ag Cass, bhí an leanbh aici ina mhála taistil. Cinnte ní raibh sé mór go leor. Na daoine bochta, bhí an cuma orthu ionas go raibh siad ag fulaingt. A Ambassador, an chóir dúinn bronntanas a cheannach dó? Tá sibh as bhur meabhair. Ach sílim nach bhfuil aon rud níos deise againn le déanamh. Déarfainn go mbeadh an siopa bronntanas fós ar oscailt. Déan tusa an siopadóireacht, Cass, cuir le muidne deochanna agus buailfidh muid leat ag geata 1. Fan go bhfeicfimid céard a cheannaigh tú. Cóip bídeach den Rí-Sheoda. Cora costasach agus lilí bána. Bronntanaisí aite i gcomhair leanbh. Nach ceannaítear lilí bána i gcomhair sochraid? D'fhéadfadh sé bheith níos measa. Cheannaigh mé cárta chomh maith. A Cass, déanann seo comhbhrón. A thiarcais, tá brón orm a chairde. Bhí deifir orm. Bhí an siopa ag dúnadh is mé ann. Ná bí buartha faoi, tá peann dubh agam. Duit mar é athrú chuig coicíos. Feck. N'fheadar cá bhfuil siad anois. Ar chuala éinne céard a dúirt an fógra sin? Á pacáiste de leath. Chuireamar ceist ar na mná imirce seo, cinnte tá fhios acu cad atá ar siúl. Gabh mo leithscéal a dhaoine uaisle, ach bhí bean agus fear anseo níos luaithe. Ceapann muid go bhfuil an bean tar éis leanbh a bheith aici. Leanbh a bheith aici? Níor thuig mé sin, ach ba chóir go mbeadh a fhios agam, nó go bhfuil agam go bhfuil sí anois. Aon tuairim ar chor ar bith? Ba mhaith linn ár meas a léiriú. Má thagann tú orthu, bí cinnte muid a chur ar an eolas. Ba chóir go léiríonn muid ár meas chomh maith. Seo dhuit, a stór. Go háirithe sláintiúil, mar tá sé an-síochánta. Go raibh maith agat, go raibh maith agat. Lig dom é. Ná déan a chara, bhain mé an-taitneamh ag tabhairt aire do do bhean chéile agus do mhac álainn. Bhuel, níl a fhios agam conas buíochas a ghabháil leat. Ba chóir duit do scíth a ligint, má tá tú níos fearr is féidir tú bogadh chuig áit níos deise. B'fhéidir is féidir le Caitríona aire a thabhairt duit ar feadh cúpla lá. Dia dhaoibh. Tá súil againn nach bhfuilimid ag cur as daoibh. Bhíomar ar tí thiar díobh sa scuaine seiceáil isteach. Conas atá máthair agus leanbh? Go raibh maith agaibh. Mar as don bhean uasal seo, tá mé go breá. Tá sé uafásach chomh cineálta. Cuimhneoidh mé oraibh i gcónaí. Chun an fhírinne a insint, d'fhéadfadh sibh eitilt anois, ach tá oraibh éalú nó beidh seirbhísí imirce á bhur lorg. Nach bhfuil eitleán ag eitilt ar Lá Féile Stiofáin, a Ambassador? D'fhéadfadh siad eitilt ar sin. Ní riamh sheolamar leanbh ar ceann denár eitleáin go fóill, ach sheolamar beagnach gach rud eile faoin ghrian air. D'fhéadfadh muid é a dhéanamh. Ní chreidim céard tá mé ag cloisteáil. Tá Economy Bell ag iarraidh beirt strainséir a sheoladh timpeall an phláinéid ar chostas ár náisiúin. Ach nílim cinnte. Chonaic mé a lán ríoga i mo shaol, ach tá tusa thar a bheith speisialta. Ceapaim go bhfuil aire speisialta tuillte agam. Dia dhuit, an féidir liom eitleán a eagrú do mhaidin amárach?